Ӕхсӕзӕм сӕр Йесо уырдыгӕй араст йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ ӕмӕ ӕрцыд йӕ сахармӕ. Сабат куы ралӕууыд, уӕд райдыдта амонын синагогӕйы, ӕмӕ йӕм цы бирӕ адӕм хъуыста, уыдон дисы ӕфтыдысты ӕмӕ дзырдтой: Ӕппӕт адӕттӕ йын кӕцӕй сты? Уагӕр ын цавӕр зонд рардӕуыд? Ӕмӕ ахӕм диссӕгтӕ аразын йӕ бон куыд у? Ай хъӕддӕсны нӕу, мыййаг, Мариайы фырт, Иаковы, Иосифы, Иудӕйы ӕмӕ Симоны фсымӕр? Йӕ хотӕ дӕр ам не хсӕн не сты ӕви? Ӕмӕ йыл не ууӕндыдысты. Йесо сын загъта: Пехуымпар йӕ фыдыбӕстӕ йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ йӕ хӕдзарӕй дарддӕр ӕгад никуы вӕййы. Ӕмӕ уым иу диссаг саразын дӕр йӕ бон нӕ уыд. Ӕрмӕст йӕ къухтӕ ӕрӕвӕрдта цалдӕр рынчыныл ӕмӕ сӕ сдзӕбӕх кодта. Дисы йӕ ӕфтыдта се нӕуырнындзинад. Уый фӕстӕ зылди хӕстӕг хъӕутыл ӕмӕ ахуыр кодта адӕмы. Йесо басидт йӕ 12 ахуыргӕнинагмӕ, арвыста сӕ дыгӕйттӕй ӕмӕ сын радта тых, цӕмӕй сӕ бар цӕуа ӕнӕзӕгъинӕгтыл, ӕмӕ сын бафӕдзӕхста. Лӕдзӕг йеддӕмӕ фӕндагмӕ уемӕ мацы райсут, нӕдӕр хойраг, нӕдӕр хордзен, нӕдӕр ӕхца уӕ роны. Фӕлӕ дзабыртӕ дарын уӕ бон у, ӕрмӕст-иу уӕ уӕлӕ дыгай хӕдӕттӕ ма скӕнут. Загъта ма сын: Цы хӕдзармӕ-иу бацӕуат, уым-иу баззайут, цалынмӕ уырдыгӕй рацӕуат, уӕдмӕ. Кӕм уӕ не суазӕг кӕной ӕмӕ уӕм кӕм нӕ байхъусой, уырдыгӕй куы рацӕуат, уӕд та-иу ацӕгъдут уӕ къӕхты рыг, аххосджын кӕй сты, уымӕн ӕвдисӕйнагӕн. Ӕцӕг уын зӕгъын, Содом ӕмӕ Гоморрӕйӕн тӕрхоны бон уыцы сахарӕй ӕнцондӕр уыдзӕн. Ахуыргӕнинӕгтӕ ацыдысты ӕмӕ адӕмӕн дзырдтой, цӕмӕй ӕрфӕсмон кӕной сӕ тӕригъӕдтыл. Адӕмӕй-иу расырдтой бирӕ дӕлимонты, бирӕ рынчынты сӕрстой зетийӕ ӕмӕ сӕ дзӕбӕх кодтой. Паддзах Ирод фехъуыста Йесойы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ кой айхъуыст дардыл. Иутӕ дзырдтой: Аргъауӕг Иоанн райгас мӕрдтӕй ӕмӕ уый тыххӕй аразы диссӕгтӕ. Иннӕтӕ дзырдтой: Уый Илийа у. Аннӕтӕ та дзырдтой: Уый раздӕры пехуымпарты хуызӕн пехуымпар у. Фӕлӕ Ирод уыдӕттӕ фехъусгӕйӕ загъта: Ӕз кӕй сӕ ракуырдтон, уыцы Иоанн райгас. Уымӕн ӕмӕ уымӕй размӕ Ирод арвыста Иоаннмӕ, ӕрцахста йӕ ӕмӕ йӕ бакодта ахӕстоны йе фсымӕр Филиппы ус Иродиадӕйы тыххӕй. Ирод ракуырдта Иродиадӕйы, ӕмӕ йын Иоанн дзырдта: Де фсымӕры усимӕ цӕрын дын не мбӕлы. Иродиадӕ йӕм мӕстӕй марди, фӕндыд ӕй йӕ амарын, фӕлӕ ницы йӕ бон уыд. Уымӕн ӕмӕ Ирод тарст Иоаннӕй, раст ӕмӕ сыгъдӕг адӕймаг кӕй у, уый зыдта ӕмӕ йӕ хъахъхъӕдта. Кӕд-иу ӕй Иоанны ныхӕстӕ фӕкъӕмдзӕстыг кодтой, уӕддӕр ӕм хъуыста зӕрдиагӕй. Иродиадӕйӕн фӕзынди фадат. Ирод йӕ райгуырӕн боны фӕдыл йе лдӕрттӕн, ӕфсӕддон хицӕуттӕн ӕмӕ Галилейы уӕздӕттӕн скодта куывд. Иродиадӕйы чызг сӕм бацыд ӕмӕ кафыд. Уымӕй балхӕдта Ироды ӕмӕ уазджыты зӕрдӕ ӕмӕ паддзах загъта чызгӕн: Цы дӕ хъӕуы, уый ракур, ӕмӕ дын ӕй ратдзынӕн. Ирод ын расомы кодта: Цыдӕриддӕр мӕ ракурай, уый дын ратдзынӕн, суанг мӕ паддзахады ӕмбисы онг. Чызг рацыд ӕмӕ бафарста йӕ мады: Цы ракурон? Уый йын загъта: Аргъауӕг Иоанны сӕр. Чызг уайтагъд бацыди паддзахмӕ ӕмӕ йын загъта: Фӕнды мӕ, цӕмӕй мын хертӕккӕ тӕбӕгъы ӕрбахӕссай аргъауӕг Иоанны сӕр. Паддзах ӕрӕнкъард, фӕлӕ йӕ сомымӕ гӕсгӕ ӕмӕ йемӕ минасгӕнджыты ӕфсӕрмӕй чызгӕн нӕ зӕгъын не сфӕрӕзта. Уайтӕккӕ йӕ хъахъхъӕнджытӕй иуы арвыста Иоанны сӕр ӕрбахӕссыны бардзырдимӕ. Хъахъхъӕнӕг ацыд, ахӕстоны Иоаннӕн акъуырдта йӕ сӕр ӕмӕ йӕ тӕбӕгъы ӕрбахаста чызгӕн, чызг та йӕ радта йӕ мадмӕ. Иоанны ахуыргӕнинӕгтӕ уый куы фехъуыстой, уӕд ӕрцыдысты. Йӕ мард ын ахастой ӕмӕ йӕ зӕппадзы бавӕрдтой. Апостолтӕ ӕрӕмбырд сты Йесомӕ ӕмӕ йын радзырдтой, цы сарӕзтой ӕмӕ адӕмы цӕуыл сахуыр кодтой, ӕппӕт уыдӕттӕ. Йесо сын загъта: Хибар ран ма цӕут ӕмӕ иучысыл уӕ фӕллад суадзут. Уымӕн ӕмӕ ӕрцӕуӕг ӕмӕ фӕстӕмӕздӕхӕг адӕм уыйас бирӕ уыдысты, ӕмӕ сӕ суанг хӕрынмӕ дӕр не вдӕлд. Йесо ӕмӕ апостолтӕ иунӕгӕй бӕлӕгъы араст сты хибар ранмӕ. Уӕддӕр сӕ бирӕтӕ федтой фӕцӕйцӕугӕ ӕмӕ сӕ базыдтой. Уӕд ӕппӕт сахартӕй азгъордтой фистӕгӕй ӕмӕ сӕ разӕй фесты. Йесо былмӕ куы рахызт, уӕд федта бирӕ адӕм ӕмӕ сын фӕтӕригъӕд кодта, уымӕн ӕмӕ уыдысты ӕнӕфыййау фыстау, ӕмӕ сын бирӕ фӕцамыдта. Бонӕй бирӕ куы нал баззади, уӕд Йесомӕ бацыдысты йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ йын загътой: Ам фӕсвӕд ран у, бон та фӕивгъуыйы. Ауадз адӕмы, ацӕуой хӕстӕг хъӕутӕм ӕмӕ сӕхицӕн хӕринаг балхӕной. Йесо сын дзуапп радта: Сымах сын раттут хӕринаг. Загътой йын: Уӕд та фӕцӕуӕм ӕмӕ дзул 200 динары аргъ балхӕнӕм, утӕппӕт адӕмы бафсадынӕн. Йесо сӕ бафарста: Цал дзулы уӕм ис? Ацӕут ӕмӕ фенут. Уыдон федтой ӕмӕ загътой: Фондз дзул ӕмӕ дыууӕ кӕсаджы. Уӕд сын бафӕдзӕхста ӕппӕт адӕмы дӕр цъӕх кӕрдӕгыл къордгай ӕрбадын кӕнын. Адӕм ӕрбадтысты къордгай, фондзыссӕдзгӕйттӕй ӕмӕ дӕсӕмӕ дыууиссӕдзгӕйттӕй. Йесо райста фондз дзулы ӕмӕ дыууӕ кӕсаджы. Скаст уӕларвмӕ, арфӕ ракодта, асаста дзултӕ ӕмӕ сӕ радта йӕ ахуыргӕнинӕгтӕм адӕмӕн байуарынмӕ. Дыууӕ кӕсаджы дӕр байуӕрста се ппӕтыл дӕр. Се ппӕт дӕр бахордтой ӕмӕ бафсӕстысты. Ӕмӕ ма дзул ӕмӕ кӕсагӕй цы баззад, уыдонӕй байдзаг 12 чыргъӕды. Хӕргӕ чи кодта, уыдоны ӕхсӕн айдагъ лӕгтӕ уыди 5000. Йесо йӕ ахуыргӕнинӕгты уайтагъд сбадын кодта бӕлӕгъы ӕмӕ сӕ арвыста денджызы иннӕ фарсмӕ Вифсаидӕмӕ. Йӕхӕдӕг уал баззади, цалынмӕ адӕмы ауадза, уӕдмӕ. Ӕмӕ адӕмы куы ауагъта, уӕд хохмӕ ссыди бакувынмӕ. Изӕрдалынгты бӕлӕгъ бахӕццӕ денджызы хӕдастӕумӕ. Йесо та иунӕгӕй уыди денджызы был. Ӕмӕ федта, ахуыргӕнинӕгтӕ бӕлӕгъ зынтӕй кӕй тардтой, уый, уымӕн ӕмӕ дымгӕ дымдта сӕ ныхмӕ. Боныцъӕхты размӕ сӕм Йесо денджызыл бацыди къахӕй ӕмӕ йӕ фӕндыди сӕ иувӕрсты аивгъуыйын. Уыдон ӕй денджызыл цӕугӕ куы федтой, уӕд ын цӕстылуайӕн ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ хъӕр систой. Уымӕн ӕмӕ йӕ се ппӕт дӕр федтой ӕмӕ фӕтарстысты. Фӕлӕ сӕм Йесо уайтӕккӕ сдзырдта: Фидар фӕлӕуут, уый ӕз дӕн, ма тӕрсут! Бахызт сӕм бӕлӕгъмӕ ӕмӕ дымгӕ банцади. Уыдон стыр дисы бафтыдысты, уымӕн ӕмӕ не мбӕрстой, дзултимӕ цы диссаг сарӕзтӕуыд, уый. Сӕ зӕрдӕтӕ ӕхгӕд уыдысты. Бахӕццӕ сты денджызы иннӕ фарсмӕ Геннисареты цурмӕ ӕмӕ уым ӕрлӕууыдысты. Бӕлӕгъӕй куы рахызтысты, уӕд адӕм уайтагъд базыдтой Йесойы. Рӕвдз ӕрзылдысты ӕппӕт бӕстӕйыл ӕмӕ-иу Йесо йӕ коймӕ гӕсгӕ кӕм уыд, уырдӕм хуыссӕнтыл ӕрхастой сӕ рынчынты. Кӕдӕмфӕнды ма рцыдаид Йесо, хъӕутӕм кӕнӕ сахартӕм, рынчынты-иу ӕрӕвӕрдтой фӕзты, хатыдысты йӕм, цӕмӕй сӕ бауадза, уӕд та йӕ пӕлӕзы коцорайыл бандзӕвын. Ӕмӕ-иу ыл чидӕриддӕр бандзӕвыд, уыдон-иу сдзӕбӕх сты.